Sælir og blessaðir, kæru sportdrykkar. Aðeins varðandi sportdrykkamerkið. Ef þið eru sportdrykkar þá hafið þið sól í sportdrykka. Ég ætla að lesa líka fyrir þá sem eru með tungl í sportdrykka eða eru rísandi sportdrykkar. Til að víkka aðeins út fyrir hverja lestrarnir hjá mér eru. Ég er ekki stjörnuspekingur en mér skilst að tunglið og rísandinn séu líka mikilvægar afstöður í stjörnukortum. Þannig að þetta er fyrir þá sem eru með sól í sportdrykka, tungl í sportdrykka eða eru rísandi sportdrykkar. Ok, þetta er bara svona eitthvað sem ég hef lært. Spilin ykkar er komin á borðið og ég get svo lifandi svarið að hún Dana hérna í miðjunni, Gyðjan, hún er að koma hérna upp í 4. skipti. Ég er með 5 stokka sem ég er að taka úr, 1 úr hverjum stokki og það virðast bara vera ákveðin þemu, spil sem koma hérna upp aftur og aftur og ég verð bara að taka því, það er einhver ástæða fyrir því og það er sama með krákuna hérna, distance, fjarlægt. Hún hefur komið upp áður hjá öðru merki. Þannig að hérna, það er bara svona, tilviljanir ekki tilviljanir. Það eru náttúrulega ekki til, sjáu þið. En ég hef samt kosið að taka ekki spilin úr stokkunum. Heldur nota alltaf allan stokkin í hvern skipti. Jæja, skiptir ekki máli. Hún Dana, hún er gyðja númer 1 og hún er gyðja styrkingar eða styrks. Hún er að minna ykkur á innri styrkin ykkar sem þið búið yfir, sem þið eigið til að gleyma. Hún býðst til að vera hérna fyrir ykkur ef þið þurfið á henni að halda. Og ef þið vill er þetta til marks það að þið séu að fara að gangi gegnum einhvers konar erfiðleika eða tímabil sem að mun krefjast styrks af ykkur. Ef þið eru í makaleit eða eru að bíða eftir að maki komi inn á sjónarsviðið þá kemur hún með skilaboðin það að sá maki mun verða maki til frambúðar. Og það er eitthvað út af þessum máfum sem er í kringum hana því að mávarnir þeir parast víst fyrir lífstíð. Hún stendur þarna undir fullu tungli brosir sínu blíðasta og heldur á fallegum lykli sem held ég eigi að tákna lykilinn að bara þeim svörum sem þið þurfi á að halda innra með ykkur. Svo er það annað fallegt spil hérna með mikilli kvennorku. Og það er sjálf móðir jörð. Hún táknar að sjálfsögðu sköpun, frjósemi, táknar vernd, móður orku, eins og hún gerist best. Hún sýnir fram á viðkvæmni sína með því að vera bara hjúpuð í svona laufblaða búningi. Og ef þið vill er hún að tala til ykkar núna vegna þess að það er einhvers konar frjósemi í gangi hjá ykkur, kæru sportdrykkar. Það gæti verið barn á leiðinni eða einhvers önnur fæðing, hugmyndir eða eitthvað slíkt sem er búið lengi að gerjast. Allavega er mikil frjósemi í gangi og mikil næring.
Þetta er líka ákall til ykkar að leita út í náttúruna og sækja næringu og styrk frá náttúrunni. Og einmitt núna þegar eigum að segja að sumarið er komið eða sumarið er á næsta leiti. Samkvæmt dagatalinu allavega er sumarið komið og hún er að bjóðast til að fóstra ykkur og vera, sem sagt, halda ykkur í móður örmum sínum. Þetta geta líka verið skilaboð að fara vel með móður náttúru, huga vel að einhvers konar umhverfismálum í kringum ykkur eða gróðursetningu. Já, það fyrir að verða of seint að setja niður kartöflur til dæmis. Þið skuluð drífa ykkur með það ef það er eitthvað sem ykkur langar að gera. Og svo er það krákan með fjarlægðina. Þegar maður er í miðjuverkefni, á kafi, ef til vill í einhverjum erfiðleikum eða maður sér ekki út úr augum, þá er nauðsynlegt og gott að taka skref út á við. Fjarlægjast verkefnið þó ekki sé nema eitt augnablik og reyna að sjá hlutina frá öðru sjónarhorni, sjá hlutina í öðru ljósi og að sjá heildarmyndina á því sem er í gangi. Þegar maður borar sig of langt niður í eitthvað, þá fær maður blöðkur á augun og maður sér bara það sem er svona bara beint fyrir framan nefið á manni, en þá vantar manni víðsýni. Og þessar krákur er að tala það að leið og þú fjarlægir þig aðeins út, þá myndu fá skýrari mynd á málin, skýrari sýn og það verður varpa ljósi á eitthvað sem að þið kannski sjáið ekki akkurat í augnablikinu. Það er mismunandi fyrir hvern og einn ykkar, kæri sportdreki, hvað ræðir. Oft er gott líka að fara í smá ferðalag. Það þarf ekki að vera langt. Bara komast úr umhverfinu sem maður er í, fá öðruvísi áreiti, kannski hvíla hugan og leyfa hinum skynfærunum að njóta sín og til dæmis að fara út í náttúruna, fjarlægjast borgina. Það getur líka veitt manni nýja innsýn á málin. Þannig að hvað sem það er, hafið þetta í huga, sportdrekar góðir. Svo er það hún Manatee sem að ég held örugglega á íslensku heitir sækýr. Hún kemur með skilaboð fyrirgefningu. Ert það þú, sportdreki góður, sem þarft að fyrirgefa einhverjum? Það að fyrirgefa öðrum getur gert mikið fyrir mann sjálfan. Það getur létt af manni byrðum. Það getur hleypt mildi og jákvæðum tilfinningum inn í annars harðnaðar stað sem að er orðinn harðnaður og staðnaður, skulum við segja. Það er mikil heilun sem fylgir fyrirgefningu og erfiðasta fyrirgefningin sem ég veit er
það að fyrirgefa sjálfum sér. Þú getur fyrirgefið fólki mistök, misindisgjörðir, ýmiss konar, en að fyrirgefa sjálfum þér fyrir að hafa gert hlutina ákveðin hátt, fyrir að hafa ekki brugðist við á ákveðin hátt, það er alveg ótrúlega erfitt skref fyrir marga og ég bara trúi því alla stundum hversu erfitt fólk á með það. Það er eiginlega, það eru skilaboð hérna til þín, kæri sportdreki, og þú þarft að setja sjálfa þig í fyrsta sæti hvað þetta varðar. Fólk vill ekki fyrirgefa sjálfu sér vegna þess að því finnst það ekki eiga fyrirgefningu skylda. Fólk getur verið reitt og brjálað út í sjálft sig alveg ótrúlega lengi af alveg ótrúlega mikilli heift þó þessi tilbúið að fyrirgefa náunganum, eða skiljið hvað ég á við. Hvers vegna setjum við sjálf okkur alltaf í síðasta sæti? Hvers vegna dæmum við sjálf okkur svona hart? Það er spurning sem allir mega velta fyrir sér. Hvers vegna eigum við ekki skilið fyrirgefningu ef okkur finnst aðrir eiga það skilið? Við erum ekki fullkomin, við erum manneskjur, við erum mannlegar manneskjur, annan er ekki hægt. Og þú, sportdreki góður, hefur gert hér einhverja yfirsjón, allavega sem að þér finnst vera yfirsjón, sem að þarf að minna þig á að þú þarft að fyrirgefa þér fyrir. Ok, enginn er fullkominn, ekki þú, ekki ég, og það að þú hafi gert eitthvað sem þér finnst ægilegt, kannski var það á einhvern mælikvarða, ég veit það ekki. Það þýðir ekki það að þú er ekki skilið fyrirgefningu ef þú virkilega vilt hana. Við gerum öll mistök. Ok. Slepptu þessu, hvað sem það er. Slepptu því, leyfðu nýrri orku, nýrri mildri, græðandi, heilandi orku að koma inn í staðinn. Ég veit ekki nákvæmlega hvernig sækýrin blessuð tengist þessum skilaboðum eða af hverju hún kemur með þau, en sækýrin er svona mjög saklaust dýr. Mér skilst hún sé í útrýmingarhættu. Hún borðar gras, það er að segja gras sem vex undir vatni, og ég veit ekki mikið meira hana. En kannski er það hversu saklaus hún er. Hún er ekki rándýr, kannski á hún enga náttúrulega óvini nema manninn. Veit það ekki. Tunglið hérna, 3/4, sýnist það nú vera hálft, en já, bendir þér á að þú þarft að gera breytingar. Þú þarft að hnika einhverju til. Þú þarft að hugsa eitthvað upp á nýtt og gefa einhverju kannski séns sem að áður þér fannst vera ómögulegt. Þú mátt tengja þetta inn á ræðuna mína hérna fyrirgefninguna áðan. Nú eða tengja þetta inn á
þetta verkefni sem þú þarft að glíma við og nota styrkinn þinn í. Þú þarft að hliðra til hlutum. Ef þú stendur í flutningum, þá er ýmislegt varðandi þá sem að þú þarft að huga að. Og kannski þarft að breyta einhverju í lífiðinu til að geta farið oftar út í náttúruna eða til að sjá hverju þú þarft að breyta. Þarftu kannski að fjarlægja þig tíma til að fá heildarsýnina og allt í einu bara, heyrðu, þarna sé ég, þetta þarf ég að laga. Þú veist sjálfur, kæri sportreki, hvað þetta er og hvaða breytingar þú þarft að gera eða þú munt komast að því á næstunni. Ok, kæri sportreki, þá er það bara móðir náttúra, fjarlægðin, styrkurinn, fyrirgefningin, það að sleppa og breyta lífi sínu á þann hátt sem að manni hentar best eða til að manni líði sem best. Það hljóma kannski eins og svolítið stór pakki, en er það í raun og veru ekki þegar þú áttar þig á því hvað ræðir og leið og þú bara byrjar. Gefðu sjálfum þér séns, kæri sportreki. Enginn er fullkominn, mundu það. Ef þú vilt persónulegan lestur, þá getur haft samband við mig á miðlun og heilun á Facebook og sent mér skilaboð á Messenger. Annars óska ég þér alls hins besta með þetta ljós og kærleikur.